Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, yog li ntawd lub sij hawm no kuv coj nej mus saib lawv coj paj ntaub tuaj muag rau peb na. Lawv twb laim tas kuv coj nej mus saib khaub ncaws ib yam li twb yuav txog lub caij xyoo tshiab yom, yuav txog xyoo tshiab ces yus npaj khaub ncaws mus ua peb caug, yog li ntawd peb yuav mus saib lawv coj khaub ncaws tuaj muag seb zoo li cas na. Hello, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na. Ub, no lub qhov qaum muag tus kav lub teb teb na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm tuaj saib lawv paj ntaub. Ob hnub lawv yuav tas mog, ob hnub lawv yuav coob kawg lawm puas yus cov no mog. Khaub ncaws ntau heev na sawv daws na. Los twg. Pom ntsoov cas koj tsis pom no. Ces koj nug Ntxawm Kim los. Mam li yuav tas li.